Shida Deburma 23 umor jorawo drugs bising addiction ongai tuyo kulugoi osungsa naithokno yakare thangka. O Shidatni Deburmani kami Horijoypara thangnai Tuesday ni salo nokni ongkhoroi thangmani sapung hopung nogo kiphiliya yagulo nokni puskiniwo Wednesday ni salo kebono kuthui puskiniwo kuphungjak mankha. Buma bufa busano busuk wansugoi tongmani omohai drug susi roksini somajo o cherai khonai rokni life buma bufani imang jotono munakmawo tlangai tongo. O Shida Deburma kathang tongphurubo drugs ni bagoi buma bufa busuk kosto jungjalo kalaikha nijini ogo chuwi bhamani busabaino drugs addiction ni bagoi buma bufa buslabai bujakha phiyaba nijini busa ni bagoi se drugs ni bagoi se bujago soisugoi tongkha buma bufa khoroksa busa drugs addiction ni busa ungjagoi busuk jora tei kosto ni kok soisugoi tongmani kok joto lukorok no kebo abohai kepalo ta kalaithung jung hinui bukha soisugoi sai khonarika chini oha asuk naithok asuk tongthok o sungsaro tei saboni sraimung nangai hamya sitra kepalo phaikya obohai drugs no muthaknani sabo step nasinai nini ani kepalo phano sokpai mano jung jotono mokol kurugbai naichomlayenani phaidi oba dukho pithibang ta krina haima tong khane angsala oba hageng mani angsala omti khaipanang an angsala ni bagi otto sat khaimeya babu so ano kisa ya karja badi ano kaisa ke hna busalan tang thi khaimeya busalan tang yumting maya tokhanang kebono suba seraya ani dusi angmano ar bobo sani to puro dusingna sing bumabai busano dusi kebni dusiya sing kuning dusi ni bagai botak kisa jaga phano thangai shanti manise hunai bini sradona khaine ni bagai ayojon khaija asura paran bung tamo para horijoi chaudhary para bo area kalai bo mojilispur siklainya bla ni karon hukai bo drugs blai obar khainai sika namani bisingo bono onek chesta khaikya ni doctor punuka kot rokom khaikya bin pisina ang boy tongkha tongmani bisingo bono ang sob somonyo bobai mang ekdom nangkai tongo nangmani bisingo at kaisa tamjani bokrok tungklaka ano nasikmaya nok nukni mani babak sabai nokhri rohaka eboni pore khai police no ningkha police ningai police phakya ga police rong saka ga doga khulugya ka ani an bokran khana ga babu sidan ning doga khuluga dingan bokran khana goi doga khuluka ga doga khulugoi nokhrgoi police rokrom kha bono police rokromui talang di himani police rokno sung kobor no talangya obsuk kobor bari jangno police sabu talangya nei getobo salakya tamgoi boni kisa kuno jaga chikasa da khaimano oba hai oba ding tongkha nok nukuni borno kemno phachana harimalaya anona harimaya go buba sike nok talari tongkha angka buniro kharima tongkha arawaisa khaye ga ana nihinu ama saka ama ga phagyan ka bo ga tin cha ka ama ani gana tongni hinu ga tongmani bisingo dogas hoya buba serkha mani hui tongkha ga buba sir mani huchini ka habui doga yang sogoi totre sebui ger khatong ga boni bisingo ang ma hne nokhorka ga buba sir thangka oi sida ko mnai sidan dok khulde to phanche bini husok roi ano buthanai mang chesta ga wa o nokhlo jeta wa mano jeta bol mano ani sara sogi bujak bobai obo khitumai ko sak ko bebong somchajak ororo khituma basai maya tabu gasuk maya nin busan bota an busan bo bin bokhro nar malaya to nesa nangmang drugs nangmang bo control khaimalaya atkasa emna kata tongoi tongmani tamne atkasa nungmani theke obahai obarong thagata ke police ro saka talang di police ro sung koborno talang maya o koborno talang kai sini ro kun kisungkai sini chakrin jibon je ses aka bo dino ungsa hai gotna o gotna bo dino sung kuno abo ha busuk balokha am hai emne balokya ko sapta 9-10 tarik o ba hai gotna rakta thainya ni age ke police talang yang ke police to tapan salagi dakno phunuka dakno phunumani bisingo
Doctor bori siro haka doctor bori siro homan bisingo doctor no sara o biti cari kira di hamui tanai bo hamna bagise kise misa kutiwana kise misa hayingana o biti no sara ui nuturu di ninu tuya ekdom tusu tuya Bisaban tusu tuya bokor kemana bisnes bese beraya oba hai gotana ta Horop tuya salu tuya Koding Mana uko 2-3 din hai oba hai ta ke para pati bising borong no besungi mano para pati bising ang thang tong yo ke horong ke buta no ko kri buta duty thang ko buta phakyang ke ang no kulti phai buta song rumo thu ke ani no obono ke alada ke talar bui obono simi bono muthuri tong khata oba hai gotana ta ko oba hai gotana ni bisingo ang je babe kosto makha obusani bagai busuk jorotei buna hamrani bagai chesta khaika ini sena guri komti senta jaga senta nokoro omti jaga rite ga bo ruika rimani kun jaga ya kun jaga ba senta borok niji kising borok niji kising che ko wara tongnai rok derbar khanya rok walai sulai thagi ma tong ya bo khari rok ma phayu oba hai gotana ta yang kaisen gapti phajing na beng jeng ara tongli ma bo borok o je tongnai rok aro borok derbar khanya rok abrok che tamje ni ko lagi bebang sorbanas gurui je tongnai rok janja garjen no phaina phati hini baksa thangna haka gani khe boni ji sajak no asugo phakya himang Nogon sopakya gobar phone khai horo nong jrai nog da sopai ka asugo sopakya himang no obs center buri mani center ka sapa no bona thikai manai krei bono bahakai ang toni man sinan ka boni ji no ko thimani 이거 미에다 그노스가 거 뒤에다 봐. 뒤만 안 보. 뭐 산이 뜨게 기치 땡천도 아서 꼭노 스라이 그 자리 사이망글라. 그러니까 뭐봐 여봐 하게 떠먹 아니 뭐 그렇 아서 뒤카이 나르마나니 뭐또 그렇게 또판 안 부만 한장날 보는 저러모르카 안 아스까 속디게 떤거 BTV 가서 사기 떤거는 뭐 하는 집은 어떤 사카냐 안 웃을까 속이야. 오바 하게 속이야. 사과 동네 시미시 아니 바그 사이마나이 무누슈 사이메야 바노 사과 동네 시미시 안 사이마나이 뭐 아니 부사 뭐 아는 데서 바노 가지고 부수 독주 박사 하노 뭐 하게 드락사작 바노 타히 넣고 니 많이 바이베네 걔니 누쿵 바이베네 걔니 오버 하게 파라포티 비신 버버 저더니 기리라이 라이시라기 바노 보트게 동네 보트게 사나이 하게 기리라이 동라이겠다 수도 비니 꾸추야 수도 내산이 뜨이 kuno sana nungnani kuno lubo kru sudo nesa naisika nesa take bokun khanyani bokhro narang mari yata ga ang hage no ang hai soi tongna tai onyo borobo praija no khna phonani nogo bodonani nogo bo bai trai oba hayung kai singbuma hansa chotra ko khanyo tongu babu yasi thango yagra thango uyang kimu kebo sakri khanya kebo thamu tangsanai babu hunjangnai chula hunjangnai puru sunjangnai kuno dino busana derbar khaimaya busana derbar khanya engke sungnari sung kaisa nok ni lokhi kaisa nok ni buri hunjangnai busana thikba khanya o busana sung thik khanya hnei nai phano babu bo kisa jaga sohogita tongna nango bai kisa sohogita tongna nango parapati bisin boro bo kisa sohogita tongna nango kintu ama saijungle omsuk obarno ama saijung kundino rokha khaimaya oba haita ka ang oba hake manjaka ngamsuk soi phakya ta kesari poribarabo oba hake no soi busana tui durui talanga angsu gai adino noko bor biskut thangka bor bomting kang adino ataka wo bekha tong thongya basagui ang hanyo sarindigi naitu pakya gurui gai thangka thangai ke omtike bolo khokja bokro kisan lukja omti phigung lukja gai butana kun khaihoka ni bai tong ting ni manai tong ting kha noko phagara ti bu asiro biskut thangma bo borok salai joto nang phaibe keta oba haigot thana boronok pukiri Goyang ni puskini da. Ani pukiri ya tak kesen pukiri wa. Ayang ayang kuna wa. Au kat toma ba. Bo himi si maya kuna ba ke thangka angwa su ku si maya. Himi si maya bokora hanya didak kun khuso se krikya. Bo time no. Ang ma de prai ko school thangba kyang ka ba sata. Phongni. Ni sara sata. Horong ka bor thusa. Horono ko thuliya. Adino horok krikya. Horono ko kri. Nakho rutuk lai ya horo. Nutukha. Nutugui buma sama yang gangga ba kaya yang rokok thang ya mana tesang kana gini joto noro nutuk pa kya kere gangga ba buni bokrok sekun thikri ke sense kri ke jaga phano kala sisu
kelai ke manjak nukan manai bobiang tanani ek hamnai ek kun kisungnai oba hage wan sugui bekhano krak khai tong khata nge pungai ke nai tu kangkai ara thangai bol khokja bokrok kisan nukjak oba hai nugui khata asung tani ko mani ko Puskini wo ne bo amti hai samani ke busur baluk khana ma hai bijeng tongmani samani ka asro nai bo sorok khana oba hai baluk jak sitana baluk jak sa phano u asu mane kisau sense of haipuru hungka ka ba asu naya tongo hingga rang maya hingga kai bipot chitong nai pura o bari got no wek no hortar na nai tam khanya nai kun huni sai si maya asuk otosar khaya o ne santuyi ni finis kaham ni mali kaham khat kaham no buitalang manu khatra u finis kai bonot uko adine bebang subai police palas nuklang ba kya o mani rong no police badai to ya sakya o badai to ya sakna moto ya bo kobot sinora talang thangkai kun kisu kai sungna pon kun kisu khakya ba office pon kun kisu khakya abon dai to no sungna rong maya sin chakri si thana tong ni so o ba hai tang ka time dino kuthui ko paran boro rok bible ang paran borong no sayago inya bole mane tam khanye tam khalaya engke paran borong ni koto neta tongo peta tongo ukorok tongo joto no ke borong saho kana uko oba hai gothana ta horijo yo tuti hai gothana kaisa srai salakya sungno oba hage kalang thandi emtike kalang thangdi oba hage kalang thangdi uko aro talang sidi mane borong gosia ke paran borong ni neta setarang joto sabakya talang yang sudah sungno sat engke borok talangna nanggo kusmedam khanya nanggo hai khanya nanggo engke talangka enggak sajeng borok thangbai wan suka borok ang asuk bipot tong pro bo police kaisa bo sorkarna aino romoi tongui bo orang bai se poribar basiri tonoi bo ano kobor na dina ko talangya a kuthui lo te tang klajang na ko bo adina talang hloi ang sajeng wan suta kemno porkas khaya ang tang ni sajeng porkas khaya ta bono oba haita gang manjaka oba hage suke manjaka o ptv o bharat boshawo sinti prasang su jeta kunu kaisa jati su oba hage ta manjak sisu ang jemo kosto manjak tino kaisa sontano jormo rugui lalong palong khai tubugui oba haing khangkai bahage ngai ang saradin kabai tongo ang mai saya an bhogo mai krui tangkhang kwai masawo kwai chakhakan tesa mane sorio tong thongma haingai kwai simisau ang bothiman tam bothiman bo je ano omte hai khaimani ang puye no brung masa khukeba jure berasa di sati hingga ba sakha hingga ba ang saya mai se mang se tongwang tokona ang buma hanjanai tabuk joroti shokti tong anta kaisa dui sontan dui selen jaga wo chatla takni jaga wo ta kaisa khorsak okara tongko bona kaisa tise kalangnani kaisa bum khai kalangnani bini bumani busuk jorti shokti tong kaisa no talang thangka o komti ne santi talang thangpano tai kaisa oba hai tang sisu ba tai onyo garjen bo oba hai tang sisu jotono sotroko jinis no ang haikeno bor botongo o je ta bu ang manjak ma hanyo kaisa manjak bi botongna getokno oba hai tang di jikasa ma khailai nai parapati bisi jotono igo norok bai tabu kok sama haikeno oba haikeno khnabui jotono mane o kokno jotono sotroko tongna ta onya sano kunani nonani ba kaisa sing nari kising nari pana sing chini sidai to ble busani to pura dai to buri busate slarok hono nogo tongnai angba tini office thango angba tini umti jaga ma thango norok masar na bagai ning si busano tinya nango haingna nango ka sing buri ro chini buri bodolo khanjangnai buma hanjangnai oboni tuyu onya sano sing busano nari yagui onyo jaga wo ba umti jaga sing kasa andolon da khaimano oba haikerok bo ang khanya musungta joto garden buma bai tabu ani ang sala amsu pusu kotor ma tes bo sorong thangka kaisa poribar nongni bo ana tabu seba nai derbar khai tongna somoyo bono sa ang magrang haino hosano sogui mareyo
Ngan busuk duko ba, oba hai duko, otai gerui, opiti otai gerui. Ang dili isono ba sano bago ba bano sano ana ang salano. Tikai de, one sano mukti kai de, one sano mukti kai de. One sano mukti kainya ni bagai buma, one kebang ma jaka wo cesta kai kya. Ni doctor obo chikasa kai kya, center obo tuniri kya. Joto jaka bono buntu kya hambro nai. Bono o mainyo sara uida, o munyo sara uida, o bono da tinyo da. Bahkan mutrugui bono uje mencerayo. Kisino keran kai mutul goi bersih jot no kai tu mani bono ke oba haja nang toni naika to phana bono ang nar goi malaya onya sa obarang thaka onya sana tikole sabo ar oko sung kaisa jormo rugui onya sani teke sung busa thuija ge ba bangkhari talang jak kai buma hanjang nai bo jaga tongnai bai hanjang nai bo jaga tongnai bubanya jeng hanjang nai bo jaga tongnai sa gan kaisa to kaisang tong sing sontan iko bani su Ubani sadala hamjuk tonggo ani bu saibang tonggo bo sakit kai tonggo serpie bo tabu pension khakya no kono ini ko baira go mane samung to ang bo sikla bla sadino khasinai ko u tertri sanai ro khangkang kai bor tindino mane sudo sini unti konita ko tamne bono sini tipra sarong ni niom karano hengkai bonang shonibarot tetri kelayo shonibar pore khai budbar hengkai satino hengkai ang bono kiton nawu mane kuno kisu khai klanglai khai nya ni hini rang ni dorkar ngai bu pha hengkai kai rang ro kise ব্যবস্থা khai office ro nanya hini thangata tak bu phana ko kerita oba hai obostha tani getau rang rong ni problem mo tong ta bo thimung thiya ani no kata bu bono samung khai par khai rohana ni ko thiman dino bang kham ko to bai rohoro ani busa bodera bo to ano situti khaya bole bona hamjang mani bisingai ang bona kham ko to bai rohoro kiton bai rohoro parapoti bisin borok jotono wan sugui maya nangai jotono obo bahake suk chla kahma kamcha chla puju ko to ma sitara phano nai thok phano kacha borok hamjagoi jotono parani borok phaibe kya phaya hamani borok krithya ani apni soton phakya ani busain diki phakya ani parapoti bisin borok bujotono phai rong gorhon khakya maya nangai bo desepano sasu bo to sawu si nostong bole bo to kaiseno khun khaileng ya bole kaiseno nosto khaileng ya bole matro bo onesani thikese oba hake ungai gothok sibu gobini samtangnani bagai tabu iko parapoti bisin borok no naikhlai tongo phai tongo sanja damsa phai muruk phai bayo abona age bo bini belai obarang khang ka kirijang ma bai kisa phaliya gaja parani kuno duskrui bumani bo kuno duskrui bo kaisa buma bo bin logi thangmaya bo tiniu kaisa no khakai nai sijaka u teke chen no khai nai sijaka nate bo obarang gai bin bokrok no nargmalaya senso nargmalaya oba hai gotana ta ani nongni gotana ang bina ama siddani bina ama ang oba hai gotana yang kanyam sero tai amti hai kono kamai sai tong man amti mari tratong oba hai sana thangkang kai tongu tabu sidan hanya sai tongo tongphana bum ka ke kai nang ani pusasa da saya nang ana mokol bai sanai sabo angse ulta paijang nai obono sanani kokya oba hai ta ke obo u tabu ani busana ko to bujo to parapoti bisi barok saima maikya saimani bo parani borok sikar kha phakya oba hai tang kobang ma pulis ani parao pulis sagre khani rok tong sinai rok tong onek bujinai rok tong borok phakya osida nung bahai oba hai ng thakani ni gor songcharo nung oba hai gam tinti joto phai bujok phai bayo bo narok maliga nung khano bo abna nai hangkai che u nai hangkai che ahke thu anyo kobar hai ng thakata kobar hai kobar sa kobar sai sudu obarang thaka o nesan thike sudu nesan ni thake o drugs ni thake suci ni thake leptin rogo kun kun nawi leptin rogo hanyo kalai nokri rok phai me yang tong ui lenin bo sana pro nung mara doman boro no hoite bo boma hai hamya bai gadale mai ka na kha ui le phaso abo hangkai bono bini chhatro jibono bo pori tongpuru bo ajaga da engkha abole saime yang ka omti busapa nangsu ang buma phanangsu saya jinis thangmani phunugui bo naya hui nago nugya barte sinoroksu nugya hangkai bo semisan na phano mane apur koi sijekya bala ge sijekya hangkai ko no aba bai kaham no tongo ba bai kaham no tongo joto banya kaham no tongo sawo samoi mate tongo
bono mokolok kalaya barete kai bo kontrol narang mali anu dilin bu anu rang de rang na timang bu sara din rang sal sabano bat kari chudo besuro san salo ha rang besuro san hai rang sanai mayang hingga kai unong ni de kota pantang thangka unong ni kare kota pantang thangka mai khana bos sa thangka ko mai kisa sukui din kai mai sukti ni gundak ma khale khabui nakha hingga bono oba hai khegi omti khei oba hayung go hne bono gor songchani daitto no riya bono sudo ador simi je khale tangman oba hai ta gothana besuro mari haje ripro rang besuro mari ano khai tu nok ni borok ba no rang ya phalia bono rang ya pharu hne mane kisa gor songcharo to problem tong labo to joton saima nai hingga kai ano nok ni borok ya pha rang ya phalia bo rang ya phar kai puslano rang rekha kai puslao bo hai obostang hne ang ri maya ang kisai mi chau no go bari ok tha khaima rok no khosa khongni tong khang kai 100 ba 200 ba 50 taka ruang ang aboni bade ri maya hingga ang ri mai lia hingga kai bo nok ni mani phantang o butani ni emtui ko mani rok asu gori hoite ni emtui gobang ma mani no talangi phalka hingga din saja butani ko emtui mubel no talang thaka 20,000 da bujani bin butani mubel abono talang thangai kachen ro rekha ka buta jose khaimang omti obong dong sahoka darahol omtimti obosta go botaisa thangai bobai jogajuk khaimani pore ningta bu sungnai bo 5,000 kari kai phayo nang bu sungnai ana ta 6,000 dingin saw oboro jetu 5-10 minit bisingsi ana ta 6,000 ang maro nai ni pai anam timti kai kalang thango bini hini kalang thango abahai bini yang ni mani bo gobang ma borong narangko nari kya kere bin yang ni mani bo omti nesa nang nai rok ni man yang ni mani na bo narang na ko kere ar sai misa bairo bo ga bairo ma thanglang diba ga bairo thangga kano para poti bising borok garden chongjakta e ni nuslam ti jaka wo oba hai romo nung nuslani bodala nung orang no maranai oba hai rong ta kaisa gothanangka uro kaisa labar spirit da hantam jeni ko nogo kun phana ma yang gai kaisa spirit ko thangka ara thangai ara borok ana ninggo phwaike phagira dini nuslam tim tingo angka tamo kam tim ti obostha bom ti talanggo ke besegra borok hisab khalai mane 7,000 da bujul phaipu ke borok kunoi sinoro ta ke satongo ke borok kuni bisingo sungjono dekang khata oba hake rok ma khaikata bindara tei hotel pon ma manja khata manja khata ke binir sijike mara tongpu khokma jaga ke bo yogli ata oba hai gothana ta belakhe onya santi bo gor songsaro tokphana ang maya khibia takphana iko takbo bini samkhanya ni bagai rang puisa hori nungja bindara tei khoroso khayi naimani akamani rang puisa kre ge nok rok tisa tini rok rang thango kot gor songsaro rang thai rang bada yapha tongba iyo ba haita ge tabu bini samkhai rokna ni bagai ang tabu srado santi khai rokna bagai bini apna no khuchi khanya bagai ang ba yom tike nesa nungei ani ang bai phayom tikene sanangai dukhu khai thangpano taikaisa thangai jormogo bai kaham ama kaham babu kaham parapoti kaham manisu hunai ang bono samung srato khai rona hanai iko luajori khaijakta oba haita gothana iko tabu ko mai thokarna hanai iko paran borong songtong phayo sini niyom sini hindu dharmani niyom oba haita gothana gebala khai dukho mansuka oba hai dukho pitibang ta krina haima tong khane angsala oba hageng mani angsala omti khaipanang an angsala ni bagi otto sat khaimeya babu so ano kisa ya karja badi ano kaisa ke hna busalan tang thi khaimeya busalan tang yomting maya tokhanang kebono suba seraya ani dusi angmano ar bobo sani to puro dusingna sing bumabai busano dusi kebni dusiya sing kuning dusi ni bagai botak kisa jaga phano thangai shanti manaisu hunai bini sradona khanya ni bagai ayojoron khaija asura paran bung tamo para horijai chaudhary para bo area kalai bo mojilispur seklainya bla nin mongka tamo mongolokhi deborma ang sitan buma oba haita